Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam ar dilottú dua. Aijja óilde 26 tarík, 6 mac, 2025. Alhamdulillah, macállah, alhamdulillah, onorár muúntu kessú zoruriya hóbor loiyóre aiccí, alhamdulillah, ferecanir edde mani, héndilla nikka mariya, cántir hóbor de nái, añára musolmanolla cántir hóbor nái. Tóile hás gorí báiyain, aijja yó kessú onoráre Rohingyar update edde duniyar update kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Yián to cúruttu ekkán tuáñra bedi bedi deikká. Yiánor babote yó onoráre kessú hotá hoiyúm. Toi di falle hotá hoó zaibo. Faille Arkanor bútoror babote yó kessú hotá hoiyúm. Farile lamattú zodi cómoi faidde óile kessú hotá yó onoráre fúnaiyúm. Alhamdulillah, cúkuriya, beca beci cúkuriya gorír. Hotá lamba no goríyum báiyain. Hotá cúru gorí felaiyum. Arkanor mazé maa bóinain, baf báiyain, ziín niki zottu ar zun zule, zun mazé zot diyóre boiyar baire maa bóin duk far hoódde inor babote kessú faille hotá hoiyúm. Ar Bangladecor mazé tuáñra to beggúne dekór, ere online or mazé bút gorot diye dekór, baade leader base diye dekór, leader olla fet baijja hon gorot diye dekór, onora beggúne dekór, alhamdulillah, cúkuriya. Añár to hono gorot tuáñra beggúne dekór. Kessú hotá onoráre etala gorí diyum buli ore acá gorír, alhamdulillah, cúkuriya. Onora cúndor gorí hámica fúnode murobbi ókkol onora clear gorí fúniba buli ore acá gorír. Tóile hotá cúru gorí félai, hotá lamba no gorí, di falle hotá hoó zaibo, 2 minit lamba óile ken goríba? Lamba no goijjum, ebbe short gorí fúrai felaiyum. Yián to tuáñra ziyán bedi bedi deikká, beca beci cúkuriya, Gazzar babote, Israel edde Gazzar babote kessú hotá hoiyúm buli ore acá gorír. Toi Israele ziín niki añárar Folostinor maa bóin mari félaiye de inor babote kessú hotá onoráre share goijjum buli ore acá gorír. Tóile goto 24 tarík, 25 taríkor mazé kessú maa bóin duk faiyé de inor babote Irane kessú fut ókkol de feçáiye, hána ókkol de feçáiye, te inor babote Irane ki hoiyé de inor babote añí hotá hoiyúm. Agottú foila cúrur mazé manúic hozon moijjé de, yián kessú añí tuáñrare hoi, hotá uçí aiyér, barbar hotá uçí uçí aiyér. Alhamdulillah, cúkuriya. Toi Israelor mazé ze hono dece ze hono sussar goríyore, Gazzar mazé maa bóin duk fadde híinolla kessú háiddo ókkol de feçáiye de, háiddo ókkololla de feçá de uwá maincé kessú drone loiyore, hábar giya loiyore, foóñs félai de de híinolla bóliyore kessú maa bóinain dol óiye hánalla bóliyore. Tará héçe hánar uore de asé, zalem Israelle ite héçe zaiyore bombari goijjé. Kessú manúic nizor háiddo foran basaibálla háiddolla dol óiye de, maa bóinain, gura fuain, maa bóinain, bura manúic zedún asé eriya. Toi híinolla te ekké de héçe Israele drone loi zaiyore de héçe bom fitting goríyore hozon manúic mari félaiye en hoilé. Uggwá héçe agency ttu lekí uggwá báiye. Toi alhamdulillah 44 zon sák goríyore mori giyé goi. Hotá buijjó né? Gazzar mazé. Tóile Gazzar mazé mori giyé de híinore toi héçe kessú anapai ókkol asé, cémare apui ókkol asé, hétara deikké de híin de asé, héndilla uggwá midiyare hóbor hoiyé héen goró. Lamattú AFP, híbar mazé hóbor diyé héen gor. Toi eçé aró beci lamba gorí lekíye báiyain. Toi tará hóbor diyé de ki héen goitté gile duniyar international mediattú Israel, e goru suda, e bolod goru Israel inore action lowa zok héen gorí diyé. Tóile báiyain, ítara zodi action lodde óite gile tará amottú mari félla manúic lagai dito né. Duniyattú action lo niki endilla? Ítara mari félaile amottú zaiyóre de asé ekkana matár uttú nise uzi loiyóre duwa sairgua hána tána diye, iye héndilla ari. Duniyair mazé báiyain, Ei kafer hoóde, mucrik hoóde, iíne zindigir mazé musolmanor faida hoóde iín zindigir mazé nogoríbo. Endilla gorí, endilla hotornak gorí goru fiçe fán fiçe de Irane Israel ei foñsa koum iínottú demakor mazé nuail diya. Buijjó né? Lamattú uggúa añárar murubbi sábe hoibó, incállah onora fúni faribá, cómoi baid dóri fúnaiyum. Tóile yara ki goijjé, híin zettór mazé hóraf goijjé, maijjé zettór mazé híin Iranor razaye deikké. Te cúruttu tuáñrar ekkán, ziyán niki gari tari, mal samana gari loiyóre ziín foóñsaiye, híin Irane foóñsai diya. Irane hoitó saádde mal iín aññí Folostinor Gazzar mazé maa boinolla foóñsai de, iínore hone etek goredde, hone fúçadde, hone bom maredde, aññí saiyúm, héng hoiyóre Iranor razaye mal iín Gazzar mazé, Israelor Gazza, Folostinor Gazzar mazé maa boinolla foóñsaiye. Tóile yá muúntu aijja haillar bútore kéla dekíyum, ar mottó eçé ceasefire óiye buli hoór. Yá zettór mazé, Gazzar mazé zettór mazé maijjé, héçe uottú ar mottó añárar Irane mal samana iín Gazzar mazé foóñsai diya. Toi zodi yá sai aidda hailla óite óite hoilla uçí aiyé niki, Israele niki dor bore ar namara hon óibo. Hotá buzí faijjó né? Aidda hailla óite óite hóbor uçí aibó incállah, laitte óite óite. Toi cúkuriya goró, hás gorí bicí kúci lagón sa. Irane de asé endilla gorí Amerika, Amerikare de Israelore endilla thokkor diyé de híba óilde Iran. Tóile hár musolman zati ókkole Iranolla dua goró, Iranor uzu, Iranore jozba ókkol do, Iranore zindabad do. Kiyólla hoitó gele, añárattú musolmane musolmanolla modot gorédde, modot gorédde hoitó gele, añárattú hítarare beggúnottú support gorónnan besa beci zoruri. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya. Allah taala añárar Folostinor maa boinaindor hálot beca beci nazuk. Tóile yáre fúañti fúañti añárar Rohingyar hálot héndilla ói giyói. Tóile inor babote kessú hotá hoiyúm, Gazzar gana onora eddúr óile buzí faijjó buli acá gorir. Toi, yá lamattú de asé Rohingyar babote kessú hotá onorare hoiyúm buli acá gorir. Lamba no goríyum báiyain, barir maze fúrai felaiyum. Tóile, kessú hotá aññí onorare hámaka hoó foror hísabe no hoiyó no farir, ekkana héçe maze maze bazu hotá no goríle gom no lage, hotá hoiyó no lage. Baade toi yala Bangladecor kemor maze beca beci duñra duñri gorer. Añárar decor maze ó, kenkere edde añárar héçe bút guzille 2010or maze ó, añára 2010or bút íba laf tai loi, fúraite fúraite lasor maze añára neli de aiccí diriya. Dekkí maincór góre góre duare duare zaiyóre ó, fólanare diyo bút, dosonare diyo, háta holomore diyo, dosonare diyo, héng hoi héng hoiyóre de asé, fara fara thiañ di diyóre maincóre bút dito. Onzong zaiyóre beca beci thiañ ókkol héilla diye de asé. Tóile yíayo Bangladecor kemor maze bút gorer buli. Bút gorodde maincór duare duare zaiyóre baade 2500, 1000 héilla héilla thiañ ókkol do. Kiyólla añára Rohingya zati íba thiañ 500, 1000 diye hoile, ebbe saf gori aib no goijjo, aibor hotá hoiddé na, fen kúli felaite hoile fen kúli felaibo. Íba manúic gom ne hóraf híyan no saibo. Buzí faijjó né? Aññí ekka lamba cura no hoór, detail ot zaile, action ot zaibo goi, tóile aññí detail ot no zair. Tuáñrattú beci háiya corom hoó de yían tuáñrar baf mattú tuáñrare adob kaida cíkon accíl. Eçe Bangladecor kemor maze dañr ladies gela lagedde. Duniyar international manúic ókkol visit goille héçe hotá hoiye nai de. Eçe murubbi nai de. Tuáñrattú ar moton noiya goríyore leader bana, leader bana madde. Maincóre samille añci añci háibolla, gas gala dibolla. Há? Cánti, tuáñrattú cánti ana no foribó kemor maze. Hotá buijjó né? Cánti ana no foribó né? Cántir agottú, cántir baf, eçe maramari dil de híyat tuáñra boro zulum goredde, onne no gore né? Kidnap goredde hín, edde Mog bagire mal dedde hín. Tuáñra leader forana maile age Mog bagir mal diya bon goró. Tuáñra zine leader kolor. Entu leader kolaiba, zedin sur goriba, hedin mehrabor imamor ofisottu zaire tuki lamba, tuki gola di nomaz foriba, ontu dase sur gori aibi. Ontu Mog bagire mal di aibi, ontu koumore muntu giya dibi de, bácon dibi de ki, añára dase ettefak ói giyói, añára gom ói giyói, añára Rohingyalla ham gorir, añára leader, falana zindabad, dosana zindabad, hín hoi hoiyore baf dadar fun mari bolla boi deikko. Maze maze hotá ekkán betella mikká zor dile héen goré de Bangla hotá. Ei zor di, zor dibálla ba Dhaka Dhaka aiccí. Hotá buijjó né? Allar maze tuáñrare háiya corom hodin, tuáñrar laz lozor doroni udda no de Bangla tuáñrare. Añárar lidar gola gola ne, añárar lidarore Bangladecor sorhare golai tuáñra golai re báiyo. Zine Bangladecor lidarolla douror, zin niki Amerikar funda fuain asé, hín loi mili, natta fuain, zollok fuain zin asé, hín loi mili, Háfez Ataulláre gola diyo. Toi gola diye roiya lidar hun maror. Ar no maijjo, maincóttu furer. Tuáñra ziyán goijjó yíanor maze baitta foris bára diba furer beçai. Ar kiyór lidar? Há? Ar kiyór lidar? Ar ki lidar? Kiyór lidar? Lidar gas gola diba, giya bole. Duniyar maze cóitanor tore cóitan asé. Fúinni diri. Toi cóitanor tore cóitan hone ne bole, forinna fuain bole. Forinna fuain cóitanor tore cóitan hoó de. Endilla bole cóitan gura sanna dóri aiccé de ére, fiçe uore ekzon, duizon, tinzon, sairzon, fañszon uiththé. Gurar fiçe uore. Te ar zaga no fadde, ainno goijjó, baáre zade héntu gas gola di, bade fisóttu boiccé hoó de. Iya, iya, fisóttu gas gola di boibolla zururot de na. Ín no goijjó, gom ói zagói. Añárar lidar zedin niyóle, hédin abas diyum de. Ére tuáñralla abas doiya nái. Tuáñra ya zin niki Bangladecor kemor maze guzoror, mator, falana sáb, dosana sáb hoiyóre zin niki añárattu enilla asé, onilla asé, ói guzoror, ín de asé tuáñra thiañ di di mata bóut de. Buijjó na? Tuáñrare dile zana honikka muhábbot gorí lidar mane de no. Ibá dile bugottú damat fure. Buijjó na? Gom ói zagói báiye. Cúkuriya. Eddur óile yián buzí faijjó. Tóile yar moton noiya uggwá foddoti loiyó tuáñra. Mani Háfez Ataullah sábore de golai felaiyó, tuáñra golai felaiyóre de híbar ekkán honó ekkán, noóile mari felibolla ordar no for, noóile tuáñra yar age maribólla zula tula bar gorí dibolla foskar óile duñ zila ditará di. Ya tuáñra hogune hóbor faidde diba, hóbor faidde tuáñra bole fáñci dibolla duñror, thiañ loile foskar loile re, fáñci diba laibolla. Ora Allah asé de híba bekum no to, tuáñra Allahre banaiyé de no to, nauzubillah. Há, Allaye duniyai 18,000 mokoluk banaiyé de héçe bútore tuáñrare yó banaiyé de Allaye be. Hotá buzí faijjó na? Allaye e hóoror maze duniyai yiánore toiyar goijjé de. Kun hoiye kun hoó de, Kuran añárar alem hózorot ókkole, Kuran Córif tofsil goré de, e yiánottú duniyai yián foida goijjé de. Tuáñra banaiyé de no to duniyai yiánore, tuáñra Bangladecor sorkarore hono tuáñra banaiyé de no, kini, tuáñra hono kini felaiyé de no to. Boskal óile duñri duñri, híballa yar moton noiya planning goríyore ham goittó sóddin añára hóbor eçé aizar goi. Duñra duñri goródde, gain, gain sóol gai gori duñro man duñrodde. Háfez Ataullare, ziyolottú táire héçe zase fáñci dibolla ebolla duñror hoódde. Ín Allah, Allah bekum niki? Há? Allah bekum no. Ekkán gori sobor gora foribó de. Zeddur lamibi, heddur bizibi. Buijjó né? Tuáñra 800 9 bosór fán ki gorí saila? Háfez Ataullare maribólla. No faro na, laste híba nize baze zaiyóre dóra diyé de. Tuáñra hono dóijjo de no. Íbare dhahaiyé hísabe biccác gorí giyé de, tuáñra faijjó de, mouka faiyó de. Hotá buzí faijjó né? Eddur óile tuáñra yián buzí faijjó. Gom ói zagói bái, yián gom ar zonore camil asé háibolla no duijjó. Ar tuáñra hodún ekkán agor bari gorí di, military ki Arkanor bútore zaiyum, ekkán agor héçe bútore hotá hoiyum. Ar tuáñra hodún na Bangladecor kemor maze student fuain ókkol ziín asó, baforor maze óre tuáñrare goru besi, zobin besi, fonná baraiyé, tuáñrar bafmaye, fambor keti gorí, kira keti gorí, bac kaçi, gas kaçi, tuáñrar bafmaye tuáñrare beci duk mehénnot gorí, Mondur maze, Nappurar maze, Boli Bazaror maze, Salibarangor maze, héndilla gorí fonná baraiyé de tuáñrar bafmaye, tuáñrare ar zonor dhula camic goríbolla no to. Ar zonor baal gañththá, baal ókkolor boda sibibolla no to. Ó alemdar ókkol, gañththá baalor boda sibibolla hoiyé de no to tuáñrare, tuáñrar bafmaye. Corom laga foribó nizottú. Añár quality hoddúr, ítar quality hoddúr, mottó hítattú mane kuthi kuthi foicá tok goi. Tor elém loi ítar giya loire fuang gor. Buijjó né, gañththá bañdore boda, boda sibi bolla kella duñror baadi ol duñra. Student ókkol. Há? Buzí faron né kessú hotá hoódde, hotá buzóttu zon né. Gom ói zagói báiyain. Zulum no goijjó, koumoré zulum no goijjó, Mog bagiré bolai no diyó, Mog bagiré suittali no goijjó. Tuáñra héçe meeting gorí gorí, tuáñrar ekana goijjó, tuáñrar baf sasa ókkol, tuáñraré óre Mogoré mala añi dibolla, raittó óile niyala dibolla. Óre zaiyóre mosjidor mehrab nizottú imam sábor fisottú lamba thuki gola diyóre nomaz fori mosjidor zimmadari gola, duniyar muúntu hotá hoór. Añára cánti ainní, cánti ainní, cánti tuáñra ainná de no. Bangladecor sorkare hoiyé de ki hoór né? Tuáñra zodi ze maramari goríbo, taré dóri dóri gola gola hoiyé, anzadot hoiyé, mamela hén to hoimmé de. Tuáñra hono giya gorí hono manúic cánti gorí goijjé de no to. Buijjó né? Añára sóke zin dikí din hoóidde, zintú hóbor report zin laiyé héinla hoóidde, tuáñra abadul abad goitté goitté tuáñrar hóor eri, tuáñrar beçi fuaindor hóor zodi féla lenda dórile udda, Allar hókum sára honó ekkán ói no fare. Allar hókum zodi hábe sáte Allattú mori zaga óile mori zaga foribo, fáñsi há óile fáñsi há foribo, tuáñra mora óile hóor féla diba diba de. Ibare mari félaile tuáñra gola diyóre iya, leader olla dóri faro né. Héilla gorí bolla goijjé deri, ín añára hoi fari. Allaye íbare basai rakók, Allaye íbare gabi modot goríyore íbare Allaye ziyólottú halasi gorí douk. Beca beci cukuriya dua goijjó báiyain. Tóile yá Lamar faáñr mazé ekkán gorí hotá hoiyum de báiyain, Arkanor bútore. Ehón Copuror mazé manúic ókkol beca beci duk far, Bormar militeri loi Mog bagi loiyóre maramari dide héçe Mog ó morer, militeri ó morer, beca beci morer. Buijjó né? Ar héçe maa boinain hána no loi, faní loi, e zorot taka loiyóre beca beci duk far báiyain. Ar zor diyóre faní uçíyóre bosi dongot Mondur mazé maa boin duk far hoódde hána lona loiyóre dabai ocúd maincóttu dhaáriya zargói hoódde endilla kessú hóbor uçí aiyér báiyain. Hás gorí fura Arkanor bútoror zedún niki Ruáingar murubbi ókkolor, hétarare hoóidde maa boinain Arkanor bútore asé de hétarare basaibólla zu goró, tuáñra Bangladecor mazé sit loibólla dua di no goijjó. Lejar maribólla dua di no goijjó, Ruáingar koum hodún, minority hodún mari féli baade tuáñra eçe lejar ókkolor córom no lage? Arkanor bútore manúic hái no fari, zore bizer, roide urer, faní urer, maincór góre góre Mog bagiye, maincór góttu niyala di félaiye, iskulor háñsot, rastar háñsot, madrasar háñsot, maincór duanar háñsot, góror háñsot ma tákedde, tuáñra eçe córom no lage? Bangladecor mazé zodde. Kiyólla goródde, tuáñra cánti aní Arkanor hók loibólla goró, hon Arkanor hók loibar agottú manúic hodún, manúic ín no tákile tuáñra hoçé zaiba de? Arkanor mazé aijjó kessú manúic asé de, tuáñrar nam zikir lodde. Eçe zodi Arkanor mazé maa boin asé de, ín zodi mori giyé bóle, tuáñrare e durot céc. Buijjó né? Ó, toddir Mogor boda sibi ókkol, anda sibi ókkol. Mog bagi tabbe ókkol, Mog bagi zoura boin ókkol, tuáñrare hoóidde. Mal doódde tarare hoóidde. Fottín fottín Allar din sára hóbor óiye diya. Aijja 15 zon, 10 zon, fañs zon maincé mal der, mal der, engoi engoi guzori guzori Bangladecor kemottu hoódde. Ó Mog bagir laf boin ókkol, córom háiya córom no lage? Mogore mal de feçódde. Arkanor mazé mujahid asé, ítaralla hondin de feçaile, mal hondin de feçaile, de feçadde héinla dekíle tuáñra Bangladecor BDR aní dóra diyóre dhahait de héinla kom tuáñra. Tuáñra hók hoódde, jañçar furu, jañçar bari maro tuáñra, andaze tuáñra hók ki asé, hók hoódde re. Tuáñra hók hoiba de ín zindigi nái. Ín giyói, giyói, ín beci dure. Cukuriya gorir báiyain, dua goró maa boinain, baf báiyain, añára Ruáingar maa boinain, ar Folostinor maa boinain beca beci dua goriba. Allah taala tarare ken basai raké, Allaye goitto saile, Allaye basaito saile basai fare. Zodi híbar hókum cóhid óibolla zodi mouka ódde dile cóhid ói zaibi. Ar tuáñra dhahaitor fuain, suror fuain, muúntu aiyóre saddari goríyore, tabbur fuain, dalalor fuain, tuáñra koumor faida goriba, óddin beci dure báiyain. Buijjó né? Duniyair mazé ekkán hotá yián buzíle mui hámica hoóm tuáñrare. Hámica yián hoódde ki hoór né? Hañdedde hóor hóla dóri cúk tuledde baf mar, buijjó né? Yá yó mamela kemor mazé hín soler. Nam dite ARSA re beci support gorer hénkor. Monte óre ham goitte halawa gorer. Buijjó né? Montor ARSA óiye de hín ítarar hóora. Baf óiye de hondin óin ya hañdedde hóoror hóla dóri cúk tuledde baf mar. Buijjó né? Duniyair mazé bazi ól Kuran hádis mis ói zaibói. Allaye banaiyé dé Kuran edde hádis mis ói zaibói. Ki hoó fare né? Hotá lamba ói zaibói bazi. Tuáñrare añí goto hailla hoilam bolla. Te tuáñrar mazé zendilla miçá diba dogói, hámaká garang ekkána gorí táibo. Zedún diba dogói. Te tuáñra háibar agottú óñr uggúa uçíbo diba, dat tat kirkira goré. Kiyólla? Íba te tuáñra de tolla. Yakkán. Ar duniyair mazé tuáñrare goto hailla hoiyí, doriyar mazé zodi modú, dui, sini, zedún duniyar miçá jinis asé, hín zodi beman saigoror mazé zodi dálot dóile, doriyar faní miçá gorí faribá né? No faribá de no né? Yá yó beiman hoó de hín, munafek hoó de hín, munafekore zetok hoibá hoó, zetok goríba goró. Doriyar mazé faní dháille fán. Añárar decór mazé lamoni dite fuçí mas asé de uá. Fuçí mas híinore dúite, dúite, dúite bana keñça gorí félaile to hon niyala diya. Híine to hon niyala no fare, niza no fare. Kiyá? E fuçí masor dóil koum ín. Tabboi dalal ziín niki Mog bagir military tabboi ziín asé. Híin óilde héndilla bazi ól. Tuáñra munafekore biccác no zaiyó zindigit. Beimanore biccác giyé óile tuáñrar iman ódde zaibi. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyó. Allah taala hár ek bóin, bóinain, maa bóinain, baf bóinain, onora hóbor fúno de murubbi ókkol, onora zetará asó, onorare seidu tin bare no cúkuriya gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.